Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál kestiona servisu justisa rai-laran ne'ebé la'o neineik no lentu, tanba hasai beibeik imunidade deputadu balun, maibé to'o iha tribunál prosesu adia. Deklarasaun ne'e hato'o husi deputadu bankada PD, António da Conceição Kalohan, liuhusi sesaun plenária segunda ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tanba todas as vezes que besik eleisaun, mak ha'u tenke bá hatán iha tribunál. I ha'u bá, bá tiha ona, Parlamentu foti tiha ona ha'u-nia imunidade, maibé ha'u toba iha ne'ebá adia, adia. Ke depois hela fila fali, entaun agora, señór Prezidente, ida ne'ebé mak devia ne'e ha'u rona ona rezultadu mós adia dala tolu tiha ona. Deputadu ne'e afirma, iha tinan kotuk Parlamentu Nasionál hasai ona nia imunidade atu bá hatán iha tribunál, no bá beibeik, maibé sira dehan adia hela de'it. Nia mós husu ba Parlamentu Nasionál hanesan órgaun ida atu bele haree asuntu ne'e, ho nune'e ba oin labele akontese ba maluk deputadu seluk. Madalena Horta, Efigénia da Costa, STL News.